Ҫитӗнекен ӑру телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫеҫ мар, ытти вӑхӑтра та яланах тимлӗхре пулмалла. Шӑпӑрлансен пурнӑҫӗ ӑнсӑртран татӑласран, сывлӑхӗ хавшасран вара шур халатлӑ асамҫӑсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Республикӑри ачасен клиника больницинче ҫулсеренех кӑткӑс операцисене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫлаҫҫӗ. Ачалӑх тапхӑрӗ хаваслӑ та кӑсӑклӑ. Вӑл хӑвӑртлӑха, шухӑлӑха илӗртет. Шупашкарта пурӑнакан Артурӑн та ҫавнашкалах пулса тухнӑ. Арҫын ача хӑйне экстремаллӑ спортра тӗрӗслесе пӑхма шухӑшланӑ. Юлташӗнчен чаркӑчсӑр велосипед илнӗ. Хурҫӑ утӑн хыҫалти урапи ҫине тӑма пикенсен Артур ҫаврӑнса ӳкнӗ. Руль мне прям бок. Велосипед рулӗ ман аяк ҫине ӳкрӗ. Ҫакна кура пӗр хӗрарӑм пычӗ те вӑл шӑнкӑравласа аннене пӗлтерчӗ, васкавлӑ пулӑшу чӗнчӗ. Мана кунта илсе килчӗҫ. Хама япӑх туяттӑмччӗ, пӗтӗмпех ырататчӗ. Арҫын ачан пӗверӗ ҫурӑлнӑ, хырӑмлӑх органӗсем суранланнӑ пулнӑ. Операци хыҫҫӑн вӑл 5 кун реанимацире выртнӑ. Халӗ ача-пӑча хирургийӗн уйрӑмӗнче сипленет. Телее, арҫын ача хӑйне лайӑх туять. Вӑйӑран вӑкӑр тухать. Ҫакна инкек хыҫҫӑн Артур та лайӑх ӑнланать. Республикӑри ачасен клиника больницинче вара кунашкал пӑтӑрмах пӗрремӗш мар. Ҫулталӑкне унта 5000 яхӑн кӑткӑс операци тӑваҫҫӗ. Ачасен сывлӑхне тухтӑрсем пур енчен те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Сиплевпе пӗр танах реабилитаци те ирттереҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара больницӑра профилактика ӗҫӗсем ытларах йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗ ҫитӗнекен ӑрушӑн сурансӑр та инкексӗр пуласса шанаҫҫӗ вӗсем. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Юрий Марков.